Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar imam komitir UCR or dustó ahbab ókkol, murubbi ókkol, muhaddisin hazrat ókkol, bála asó buli acá gorí, Allah bála rakók. Ekkán zoruri message. Hon hotá buli hoilé, ze añárar loi lamba gorí sorkaror meeting óiye, toi meeting or mazé message di di, fúnai don dorkar óiye. Ere lombor hotá óilde, bútor age 3 din, baade 3 din. Baire bilkúl no zon, baire bilkúl no zon. Zar dóite gele ibar cúaris nai, ibare arrest goribo, ibare ziyór maribo, bout dhoilla action ókkol asé. Yián añárattú fottí mani hí aimma ókkolottu sorkar ain hísafe añára e decót así hísafe fottí mosídot fúnai diya foribó, ar zedún moloi ókkol asé tarár hanot za foribó. Yián foila message. Dui lombor mazé lekáfottor zane de zedún manúic ókkol asó social media mazé, eriyar bútor sombonde o party gom, e party hóraf, en hoiyóre honó lekáfottor postar ókkol bilkúl no tuliba. Endilla iín ere intelligence ókkolore kuddi raikké, endilla dóra foijje dé óile manúic ibare yó ziyól maribo hoiyé. Mani, añára zette eriyar nagoriyoti no, añáralla ibá gom, ubá gom nái. Añáralla beggún gom. Mani ki añára ere honó party uggwar, dóro duwatun Jamaat Islam asé, BNP asé, ogaira. Fólana BNP gom, Jamaat Islam hóraf, Jamaat Islam gom, BNP hóraf, en hoilé lainor honó duane dare toskara no goittó hoiba. Ar lekáfottor mazé social media mazé honó leká yián no fán, yián bilkúl. Tin lombor mazé goijjé dé sorkar accíl, tal gorí sorkaror intelligence ókkol accíl, ar mani siyasi sattor accíl, ar beci bála bála manúic ókkol accíl. Añára religious de hísafe hotá tuli raikké dé nas ganor sombonde. Nas gan bilkúl endilla mana de, nas ganor sombonde eddúr hoiyé dé bout dhoilla hotá soillé, foila nize mana goriba, no dóite gele mazire hoiba, mazire só mana goriba, to no dóite gele mani somajor duwa uggwá manúic mana goriba. Ar to no dóite gele endilla manúic loi zai báñgi felai bolla dó hoiyé. Báñgi felai baade mamala gora foille sorkare goriba. Baral, yián mani hí endilla wa rona roni darik no. Jinis yiánore hékmotor sáte kissú manúic zon loiyóre onorare hoiyé fán, onora imam ókkol ziín giya gorí felaiba, add gorí felaiba. Ítara só, murubbi ókkol só, añárar youth ottu modot laile, añára bála, endilla añárar UCR or department ókkol añára bout dhoilla asé, modot laile modot ín só uggwá jomme gofir boniyóre, zene tene ki no fán, burai no fán, nas gan no fán, yián bilkúl mana goijjé. Etolla, acá gorí onora beggúne e sorkaror message ínore mani soliba, añárattu zette decót dec nai, añárattu eriyar ain mani sola foribó. Ain mani no solidde óile añáralla bonnam óibo. Ehón 1245 zon foijjonto manúic bóle baár kúle dóijje ar Rohingya. Tóile ehón aró dóribo. Baár kúle bóle gór kári agori asé, ínodde nelai, ínodde dóri dóri, dóri feledde óile añára zaile hámaha ocántit foriyum. Baade etolla acá gorí onora beggúne e message fúnai diba. Ar bad baki er bútore onora sobor goró, onorar card mard ogaira, onorar ziín data ókkol ere collection gora giyé, ínore incállah ankorib onora foijjonto foóñsai dindilla zuzu gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi híyar baade zai, añára Salifarangor zedún báiyain asó, zoto kisímma murubbi hozrot, ulama keram, mastor báiyain asó, onoráre ekkán hotá hoó zadde, bút céc ó foijjonto, bút fura 12 tarík, 13 tarík foijjonto añára rasta gáñçar mazé neelile cúndor nóobo, héilla duanor dáne neelile cúndor nóobo, héilla somóni bazar wagairar mazé zonnán bála nóobo. Kiyólla en hoilé añára zettót e decór mazé así, e decór bút loi añárálloi honó baza nái. Toi bút goróiya bút goríbou, e decór kanun, e decór giya ítara giya goríbou. Toi añáráre zeilla kemor mazé nirafot hísafe raikké, añára héilla hísafe táki, añáráre maná gorédde ente añára forhéz gorí basi táki. Te ehón neeliyaré zodi se rasta gáñçar mazé lot faiyé dé óito gile sórasóri íbaré ziyól di felibó. Te hétolla onorár báiyain ziín asé, onorár egena guccí ziín asé, onorár attiyo ziín asé, híinoré yó onorá ki gorí do, maná gorí do, bilkúl rastar mazé no neelibólla. Zeilla ocánti óuk, zeilla giya gorá forók, forók, 12 tarík, 13 tarík foijjonto Allar waste honó báiyain kemor baáre, kemor baáre bólte rasta duanot wagaira taráttun zaré nozor laiggé taré dórit fare. Toi híyanolla rasta gáñçar mazé onorá e kemot, hé kemot, e kemot, e kemot rut bái onorá ki no goríba, solasol no goríba, zeéne sorkar ekkán Ruáingar bodnam gorí no fare. Te añára yó mani ki sorkaror dilor bútore góli ar ói, sorkare ze mozin solto hoór, añára yó hé mozin soli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.